Ndingakunceda ngantoni, makhulu? Into emekani, ndize apha ekliniki mani. Heyi, andazi uba ndizayiqala ngaphi le nto ndinayo. Ndithi ndinepeni, ipeni imali, ipeni ano ingqaqambo zomzimba. Oh, okay. Iqala kweliqala ize ngapha mntanam. Hey, andilali busuku. Ndithi ndisayimamele ngapha, yehle ngomchachazo lo mntanam. Apha nangoku kunzima uba ndigobe, itsho apha. Ndithi ndiyigqibele lapha xa ndiguqukayo, ndisinake ndiguquke, ndiva apha esinqeni. Yho, ntemekwane. Oh, ndiqonda uba make ndize ingabe kanti yile nto kuthethwa ngayo apha phandle apha yelo mdaka. Kaloku ikhorona yona xa usiva mhlawumbi umqala ongathi ubuhlungu, uyabona mos i-discomfort apha emqaleni, okanye usiva ngathi uyakhohlela into engapheliyo, running nose, headache, ingayiyo. Otherwise iipeyini zomzimba, makhulu, ayinakuba yiyo leyo, uyabo. Thina sasingaguli kudala, sasingenazo ezi zinto zoo-lockdown neekhwarantini nookhomveli. Abamkhomveli ngoku bafika ngoku kule generation yethu. Awuboyiki ootsotsi uzele ebusuku apha nje because noba ingathi urhatyele? Andiboyiki ootsotsi, jonga. Oh, ndiyazikhusela mna xa ndihamba esitratweni, ndiyazikhusela kakhulu. Abanawuthatha kwatshansi kum. Okay ke makhulu, ndiza kubhalela iinto zepeyini ozawuzitya xa ulele, va? Xa usitayiwa ke, khawundibhalele nje loo mayeza. Okay ke makhulu, ndiyakuthanda usokolisa wena, awufani nabantwana ababuza iinto ezininzi uba umntu azitye kangaphi. Uzawutya ezo pilisi ke mam xa ndiza kubhalela zona.